Sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Aalisagartassiissutit aallarniutigeriarutsigit. Aalisagartassiissutit aappaagumooqtut biologit innersuussutaannit aammaarluni amerlanerujussuupput. Saarullittassiissutit 12.379 tonsiunissaat biologit innersuussutigigaluaraat, innersuussutigineqartunit marloriaataallutik 25.000 tonsiunissaat Naalakkersuisunit aalajangiunneqarpoq. Qalerallit pisassiissutigineqartut aqutsiveqarfinni pingasuusuni katillugit 28.500 tonsiupput, biologit 20.300 tonsinik pisassiisoqarnissaanik innersuussuteqaraluartut. Pinngortitaleriffimmit saarullittassiissutissatut innersuussutigineqartut marloriaataannik Naalakkersuisut saarullittassiipput. Tamannalu Pinngortitaleriffimmit aarleqqutigineqaraluartoq aalisartut pisassiissutit amerlanerannut nuannaarput. Ullaaq manna aalisartut oqaluuserisaat. Tassa saarulleqarpoq, peqarluarpoq. Uku aalisakkat ulluni makkunani aalisartunit oqaluuserineqarluarput. Aappaagumut pisassiissutissat Naalakkersuisut aalajangeqqammerpaat. Peqarluarneralu aalisartunit tusarsaavoq. Saarullippassuaqarpoq sineriak tusakkagut naapertorlugit uanga Sisimiuninngaanneerama. Taanna saarullippassuaqarpoq peernaarli nipisanniarnerup aallartinnginnerani. Tamanna malugivarput. Biologit innersuussutaasa marloriaataanik Naalakkersuisut saarullittassiipput. Tamannalu Pinngortitaleriffimmit annilaanganartoqartinneqarpoq. Marloriarmat maannakkut qaffanneqarnerat. Imatut kinguneqarsinnaasut ila sakkortunerusumik aalisarneqalertussaagamik. Taava qanoq kinguneriit taakkununnga peqassutsimut malinnaaffigineqarnissaq ajornakusoortorujussuusoq tassanngaannaq qaffaani sakkortuallaaqi. Naak biologit ernumassuteqaraluartut aalisartoq ernumassutissaqannginnerarpoq. Sullunarami, annikiginarami. Anginerulernerami, amerlanerulernera tassuuna akuerineqartoq qujanarpoq. Biologit oqarput 12.000 tonsit, kisianni 25.000 tonsit pisassiissutigineqarput. Annilaanganartortaqarsoraviuk illit? Naa, marluinnaq annilaanganartortaqanngitsutut isigaara. Peqarluaraluartorli pisassiissutinik qaffaarujussuartarneq kingunerlussinnaavoq. Qaffaani taama qaffasitigimmat. Taava taamaaqattaaginnassagutta. Taava kinguneqarsinnaavoq immaqa peqassutit tassanngaanneersut apparujaarujussuarnera soorlu saattuarniarnermut takunikuuarput taamaattoqarnera. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse biologit innersuussutaat marloriaatinngorlugit pisassiisimanermut atatillugu oqaaseqartinniarlugu aggersarsimagaluarparput, peqquteqavillunili takkussinnaasimanngilaq. Biologit innersuussutaannit amerlanerusunik Naalakkersuisut aammaarlutik aappaagumut qaleralittassiinerat naalakkersuisoqataasunit Demokraatinit ernummatigineqarpoq. Innersuussutigineqartullu malinneqarnerusariaqartut illuatungiliuttut isumaqarput. Qalerallit ima amerlatigisut, tassa 28.500 tonsinik pisassiisoqarnissaanik Naalakkersuisut aappaagumut aalajangeeqammerput. Naak biologinit siunnersuutigineqaraluartoq 7.300 tonsinik pisassiisoqarnissaa. Pisassat 8.200 tonsinik nikinganerat isummanik assigiinngitsunik isummersorfigineqarpoq. Vi synes, det er for højt. Vi synes, det er en for stor risiko. Amerlavallaaqaat, kingunissaalu eqqarsaatigalugit ernumanarpoq. Biologit innersuussutaat qaangerlugit pisassiisarneq aalisakkat ikilipiloornissaannik kinguneqariaannaammat. Illuatungiliuttullu, tassa Partii Naleraq, Naalakkersuisut aalajangiussaanut isumaqataapput. Tassa pisassiissutigineqartut taakku ajorinngilagut, aamma tapersersorpagut takusinnaagatsigu peqassuseq navianartorsiortiginngikkaluarlugu pisassiisoqartoq. Taannalu aalisartunut toqussisimalerpoq aamma uagutsinnut. Illuatungiliuttut allat Partii Naleqqap isumaanit allaanerusumik isumaqarput. Tassami illersorneqarsinnaasumik qaffaaniarutta qaffaasariaqarpugut. Aappaagumut pinngortitariffiup inassuteqaat taama annertutigisumik sipporniarutsigit ukiut tulliuttut ajornartorsiulerataarsinnaanerput eqqarsaatigisariaqarpara. Siumukkulli. Tassa Naalakkersuisut taamatut pisassiissutissatut siunertaqarnerat taperserparput uagut tungitsiningaanniit. Soormita? Tassa unneqattaanngitsumik aalisarnissaq tassani siunertaavoq. Aammalu aningaasarsiornerup siuarsarneqarnissaa eqqarsaatigalugu isumaqarpunga tulluuttuusoq. Demokraatit naalakkersuisooqataammata sooq sunniiniarsimannginnersut aperiganni ima akivoq. Altså, en koalition, den består jo af flere partier. Naalakkersuisooqatigiit arlalinnik partiiqarput, tamattalu piumasagut pisinnaanngilagut. Pinngortitaleriffik qaleralittut tassanik aappaagumut 20.300 tonsiunissaanik siunnersuuteqarnerat partiinit assigiinngitsumik isummerfigineqarpoq. Tassa biologit sukumiisumik ilisimasaqassagunik aalisartut qanittumik suleqatigisariaqarpaat. Taava taamaalillutik paaseqatigiissinnaanera annertunerujussuanngussaaq. Illuatungaannaa pileraangat taava paaseqatigiinnerit suli ajornerulertarput. Taanna uppernarsaatissalimmi takusarparput. Tusareerparput taamatut ingerlaneq qanoq nalilerneqartoq pinngortitalerisutsinninngaanniit, taakkua aamma tusaanngittuusaaginnarneqarsinnaanngillat. Tassa uani uagut Siumumiit aamma pingaartipparput atuisut ilisimasaat biologillu nalingimmik atortinneqassasut. Tassani biologit saqqummiussaat soorunami ataqqivarput. Aamma atuisut saqqummiussaat aamma ataqqisariaqarput. Namminersorlutik Oqartussanut siorasaaruteqartoqarnerani politiit qisuariarnertik, tassa inunnik qimagussuititsinertik pissusissamisoortoq, aammalu nunatsinni sillimaniarnissamik atortariaqartoq politiit pisortaata tullianit oqaatigineqarpoq. Inuit 500 missaanniittut uanngaanniit qimagussuutsinneqarneri pissusissamisoorsimavoq. Jamen, der var det her det rigtige at gøre. Qisuariarnerput inissaminiippoq. Qisuariarsimanngikkaluartoq ajortumillu pisoqarpat politiit nersualaarneqarnavianngillat. Siorasaarisoqartillugumi soorlu uani Namminersorlutik Oqartussanut siorasaarisoqarnerani politiit sillimanissamut peqqutissaqarsoripput. Men nu er det jo sådan, at der i Grønland Nunatsinni persuttaasut, toqutsisut aammalu tarnimikkut nappaatsillit amigaatiginngilluinnarpagut. Taamaammat ajortumik pisoqarnissaanut ilimanaateqarluarpoq. Tamanna aallaavigalugu sulisariaqarpugut. Sisamanngormalli inunnik qimagussuisoqarluni una illorsuaq inuerunneqarmat siorasaarummik nassiussisuusoq tarnimikkut nappaatillit uninngavianni A1-imiippoq. A1-imiilli allakkanik nassiussisoqarsinnaagaluartoq siorasaarisup uninngavimmit nassiussisimanissaa nakorsaanermit ilimagineqanngilaq. Man har ret til at tale i telefon, og man har Oqarasuaatikkut oqaluussisinnaapput aamma allakkanik nassiussisinnaapput. Tamakku killilersimaarsinnaanngilagut, naleerparpulli manna taamaaliorsimanngitsoq. Aammali allakkat siorasaarutinik imallit marluk KNR-imut Namminersorlutillu Oqartussanut ullormi ataatsimi, tassa novembarip 13-ianni apuunneqarsimanissaat politiinit ilimagineqarpoq. Tassa angutip inuusuttup A1-imut unitsitaannginnerani. Jamen, sådan som jeg forstod det, jamen, så bliver brevene afleveret, Imak paasivara. Allakkat KNR-imut aamma Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqarsimasut kingorna nassaarineqarmata ilisimatinneqarluta. Taamatulli pisoqaqqeqqunagu angut inuusuttoq uninngavimmiitinneqartoq nakkutigineqarnerulersimavoq. Når vi får konkrete henvendelser, Soorlu politiinit aalajangersimasumik saaffigineqarsimagutta soorunami napparsimasoq aammali inuiaqatigiit illersortussaavagut. Taamaallu aamma iliorpugut. Sapinngisarput taamatut iliuuseqarpugut siorasaarutinik allagaqaqqeqqunagu. Angut inuusuttoq siorasaarisimasoq tarnimikkut nappaateqarmat, tarnimikkut napparsimasut uninngavianni A1-imi nalilersorneqaqqaartariaqassasoq, kingornalu pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianni pillagassanngorlugu, imaluunniit tarnimikkut napparsimasut uninngavianni katsorsigassanngorlugu eqqartuunneqassanersoq aalajangerneqarumaartoq politiinit nalunaarutigineqarpoq. Silap pissusaanut saassaagut. Silap pissusaata allanngoriartornera pillugu Parisimi naalagaaffiit peqatigiit ataatsimeersuartitsinerat COP21 ataasinngormat ammaanersiorneqarpoq. Ataatsimeersuarnermi ukua angutit pingasut aqutsisuupput, taakkunanngalu marluk nunatsinni silap pissusaata allanngoriartornerata kingunerinik takuniaasimanerat isumaqatigiissusiornissami sunniuteqarluarsinnaavoq. But as we're going to discuss later on, the other issue. Ammaanersiornermi angut qeqqaniittoq takusarput franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius Ilulissanut ukioq marsimi tikeraarpoq. Ilaatigut Ilulissat eqqaani sermip uukkartartup qanoq annertutigilersimanera takullugulu paasisaqarfigaa. Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaattaaq Ban Ki-moon ammaanersioqataasoq nunatsinnut siorna tikeraarpoq. Taamani Uummannamut Ilulissanullu tikeraarpoq. Naalakkersuisullu siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond peqatigalugu qimusserluni. Tikeraarsimasut maanna ataatsimeersuarnermi siuttuusut silap pissusaata allanngornerata Issittumi kingunerisaasa takusimanerat sunniiniarnerminni iluaqutigisinnaavaat. Der er jo flere af de politikere, efter de har været heroppe, har udtalt, at det her, det virkelig var en eye-opener. Politikerit arlallit maaniissimasut paasinninnerulerlutik oqaatigisarpaat, anorersuit sialussuillu Europami takussaanerulerput maanili sikuerukkiartornera takuneqarsinnaavoq. Miluumasut arlallit tamanna malugisareerpaat, Alaskami Canadamilu nannut ajornartorsiortalereerput, aarrillu sikunik eqqissisimaarfissaminnik amigaateqalereerput, sikuerukkiartornerata erseqqissumik takuneqarsinnaanera politikerit taakkua qanimut takusarnera eqeerutigisarpaat. Noget, som de her politikere, der har været oppe, har fået syn for. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Parisimi ataatsimeersuarnermi nunatsinnit peqataavoq. Taavalu aatsitassarsiornissamut pilersaarummut. Citronenfjordimi zinkimik aqerlumillu piiaanissamut atatillugu tusarniaaneq aallaqqaataaneerneqartariaqarpoq. Nunarsuarmi pinngortitamik avatangiisinillu suliniaqatigiiffimmit taama isumaqarput. Tassani tusarniaanermi inatsisinik malinnittoqannginnera tunngavilersuutigineqarluni. Taamaattumik pingaaruteqarpoq isummersuutissi. Nunatta avannaarsuani Ironbarkip aatsitassarsiorfissarsua naalakkersuisunut ilaasortat pingasut tulluusimaarlutik sapaatip akunnera kingulleq saqqummiuppaat. Hvad er det for nogle stoffer, der kan komme ud fra det her mineprojekt? Avatangiisilli pillugit naliineq nunarsuarmi pinngortitamik avatangiisinillu suliniaqatigiiffiup WWF-ip isornartorsiorpaa. Jeg må desværre sige, at Nalunaarusiat WWF-ip piumasaqaatit naammassisimanngilai. Guidelines til WWF. Avatangiisit pillugit naliinermut tunngavigineqartut suliniaqatigiiffiup amigarai. Næsten samtlige af de her baggrundsrapporter, de mangler. Nalunaarusiat tunuliaqutaasut tamangajammik amigaateqarput, taamaattumik suliniutip nalilernissaanut periarfissaqanngilagut. Kukkusoqarsimaneralu Namminersorlutik Oqartussat innuttaasunut ataatsimiisitsinermi nassuerutigaat. Nalunaarusiat suliffeqarfiup nittartagaanut piaartumik, tassa sapaatip akunnerata aallartinnerani ilineqassasut suliffeqarfiup neriorsuutigaa, tassa kukkusoqarsimavoq. Maannalu nalunaarusiat ilaat nittartakkamut ilineqarsimalerput. Tusarniaanermulli atortut suli nalineqarsinnaanngillat. Imaatigut assartuussisarnissamik sillimaniarneq suliniaqatigiiffiup aarleqqutiginerpaavaa. Ud fra at vi Avannaarsuani imaatigut angallassiviusussami mingutsinneqariaannaasumillu upalungaarsimanissamut pilersaaruteqartoqanngilaq. Tamannalu peqqutigalugu tusarniaaneq aallaqqaataaneerneqartariaqarpoq. Uuliarluertoqassappammi qilalukkat arfiviit aarrillu sunnerneqassapput. Kuannersuartulli ittunik pilersaaruteqartoqartillugu Namminersorlutik Oqartussat peqqissaarussinerusariaqartut suliniaqatigiiffimmi isumaqarput. Kuannersuarnimi uranimik akulimmik piiaasoqassaaq. Fremadrettet, der håber vi virkelig, at der bliver Innuttaasunik siunissami akuutitsinerunissaat suullu tamaasa saqqummiutissagaat neriuutigaarput. Naak Ironbarkip pilersaarusiaanut tusarniaanermi najoqqutassat pinngortitaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmit WWF-imit inatsisinut naapertuutinngitsutut nalilerneqaraluartut Naalakkersuisut tusarniaaneq aallaqqaataaneertinnianngilaat. Ippassaq oqaatigisatsitut Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip zinkinik aqerlunillu aatsitassarsiorfiup tusarniaavigineqarnera unioqqutitsinerarpaat. Taamaammat aallaqqaataaneerneqarnissaa piumasaraat. Næsten samtlige af de her baggrundsrapporter, de mangler. Nalunaarusiat tunuliaqutaasut tamangajammik amigaateqarput. Avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoq Mala Høy Kúko suli apersorneqarumanngilaq. Allakkatigulli Attavik Lynge ajorsimasoq ilisimatitsissutigaa. Allappoq: Lynge ajorsimagami nalunaarusiat takuneqarsinnaajunnaarlugit. Nangillunilu: Maanna Lynge aaqqinneqarsimavoq, ataasinngornermili novembarip 23-aniilli ajoquteqarsimanngilaq. Nalunaarusiallu Aaron Bachip nittartagaanut novembarip 23-ani unnunnerani ikkunneqarsimapput. Tamannali tikitsinnagu naalakkersuisut tusarniaavianni Aaron Bachillu nittartagaanni nalunaarusianik ersittoqanngilaq. Sulilu tusarniaavimmi toqqaannartumik nalunaarusianut Lyngimik ilisisoqarsimanngilaq. Mala Høy Kúkoli isumaqarpoq: Tusarniaanermi piffissaliussaq sivitsorneratigut tunngaviusumik nalunaarusiat teknikkimut tunngasunut paasisaqarnissamut periarfissaq naalakkersuisut qulakkeeraat. Aaron Bachip suliniutaa pillugu tusarniaaneq decembarip 15-ianut ingerlanneqassaaq. Aatsitassarsioqatigiiffik Nuna Minerals Tuluit Aatsitassarsioqatigiiffissuanit Greenland Mining Managementimit, tassa GMM-imit, ingerlanneqartussanngorpoq. Tamannalu GMM-ip pisortaanit Patrick Newmanimit isumalluarfigineqalereerpoq. Namminersorlutik Oqartussat Nuna Mineralsimut piginneqataassutai GMM-ip pisiarai. Nuna Minerals taamaalilluni GMM-imit aqunneqalissaaq. Tamannalu pisortamit Patrick Newmanimit isumalluarfigineqarpoq. Kalaallit Nunaannimi aatsitassarsiornissamut periarfissat pitsaalluinnarsorai. So the good thing about Greenland, which is why I'm very positive about Greenland, is because A, the geology is Kalaallit Nunaata pitsaaqutaa tassaavoq nunap sananeqaataata pitsaalluinnarnera, tamanna qularutissaanngilaq. Taavalu nunap aqunneqarnerata patajaatsuunera isumannaatsuuneralu. Tunup avannaani Ymarimi Nuna Mineralsip aatsitassanik misissuinissamut akuersissutai immikkut soqutiginaateqartutut Patrick Newmanimit nalilerneqarput. Assersuutigalugu Ymarimi aatsitassat kuultit, tungstenit antimonillu immikkut soqutiginaateqarsinnaasut ilagivaat. We want to develop the licenses and bring something into production. Ingerlatseqatigiiffiup aatsitassanik misissuinissamut akuersissutai ineriartorteqqinniarpagut, soorlu Ymarimeersunit nioqqutissiorusuppagut, tassa Islandimi suleqatigisagut oqaloqatigilereerpagut ujaqqanik Ymarimiit Islandimut nassiussiniarluta. Siunissamilu Ymarimi kuultinik tungsteninillu piiaanissamut qinnuteqarnissaq periarfissat ilagisinnaagaat pisortap oqaatigaa. Nunallu sananeqaataata aatsitassarsiorfiginissaanut piukkunnaateqartoq naliliivoq. It's got very good natural fjords. I mean, we Pitsaasumik kangerloqarluarpoq. Assersuutigalugu Ymarimi itissuseqarluartumik umiarsualiveqareerpoq. Imaanngilaq 100 million dollarserpassuit atorlugit immap iluani itersaliortoqartariaqassasoq. Mittarfinnut saassaagut. Nunatsinni mittarfiliornissanut mittarfiillu pioreersuttallilernissaannut avataanit aningaasaliisoqarnissaannut Naalakkersuisut misissuilernissaannut isumaqatigiissut partiit naalakkersuisoqatigiinnit pingasunngormat unnukkut atsiorneqarpoq. Mittarfiit avataaniit aningaasalersorneqartussat akikitsuinnaanngillat. Taakkunanngali aningaasartuutaanerpaasussat tassaapput Nuummi mittarfiup tallilerneqarnissaa 1 milliardit koruunit ataatilaarlugit akeqassangatinneqarpoq. Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa 805 millionit koruuninik naleqassangatinneqartoq. Qaqortumilu mittarfiliornissaq 385 millionit koruuneqassangatinneqarluni. Aammali isumaqatigiissummi atsiorneqartumi ilanngunneqarpoq Kangerlussuarmi mittarfiup atorneqarnerata annikillilerneqarnissaa 50 millionit koruuninik naleqassasoq. Partiillu naalakkersuisoqatigiit Inatsisartuni aalajangeriikkat aallaavigalugit tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarlutik atsiornerat taamatullu illuatungiliuttunik peqataatitsinnginnerujussuat Inuit Ataqatigiit isornartorsiorpaat. Atsioqataasoq isumalluarpoq. Tassa piginnaatitsinerput uppernarsarparput soorunami. Naalakkersuisuniippoq tunngaviusumik isummat aallaavigalugit Inatsisartut suliakka kissaat suliarineqarnissaat pisissaappiuk naalakkersuisuninngaanniit aamma naammassineqarnissaa naatsorsuutigaarput. Atsiorneqartoq tassaavoq mittarfiit tallilerneqarnissaannut Naalakkersuisut avataanit aningaasaliissussarsiornermi misissuinissaannut isumaqatigiissut. Tamannali Inatsisartuni akuersissutigalugu taasissutigineqareermat atsioqatigeeqqinnissaq illuatungiliuttunit pisariaqarsorineqanngilaq. Taamaammat tunngaviatigut uanga paasisinnaanngilara sooq atsioqatigiinneq pisariaqartissimaneraat, tassami aalajangigassat Inatsisartuni aalajangerneqareerput. Taamaattoq uumap atsiorneqannginnerani Inatsisartuni ataatsimiinnerup nalaani Inuit Ataqatigiit atsioqataanissamut piffissaq kingulleq neqeroorfigineqarput. Kisianni aatsaat ippassaq unnukkut inersuarmi Inatsisartuni taaseqattaarnitta nalaani arfernup qeqqa qaangeraa pappilissani tunineqarpugut, ilisimatinneqarluta arfininngortinnagu aalajangissasugut atsioqataassanerluta. Quppernerilli 18-it isummerfiginissaanut akunnerup affaa naammanngilaq. Taamaammallu nalunaarfigaagut piffissakippallaarneq peqqutigalugu isummerfigisinnaanagu piffissaliussap iluani. Akunnerulli affaata iluani illuatungiliuttunik peqataatitsiniaanerigaluaq peqataatitsinerunngitsutut nalilerneqarpoq. Naalakkersuisoqatigiilli isumaqatigiissutaareersunut atsioqqittarnissaat ima oqaasertalerneqarluni. Atsiortaqattaarnissaminnut pisariaqartitsisimammata ajunngilaq taamaaliorniarlik, uagut Inatsisartuni sulineq peqataaffigaarput taannalu uani aamma tunngavigineqarumaartoq naatsorsuutigissavarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq partiit naalakkersuisooqatigiit atsioqatigiissimanerat pillugu oqaaseqartinniarsimagaluarpagut iluatsissimanatsigilli. Juullerpaluttunut saaginnariarta. Juullernissaanut piareersarnerit aallartillualereersimapput. Qaqortumi sanaluttartut, assassortartut nerisassanillu illinnarsaakkani tuniniaasartut niuffatsitsimmata ornigarneqarluarput. Pikkigisukulukuluuakka, nangiangaarlunga aqqusinermik ornippakka pinngitsaaliillunga takorusungaarakkit. Pikkunartukuluunniit aamma peqarput. Kusanarneqqisaapput sanaavi. Ja, taava inuit ilikkarnikuugamikkit, peqataasartut tamarmik peqarrattartut, pilerinartunik, nerisassat, assassukkat. Tamaasa pigisaramik pilererrattaqaat, taamaakkami ingerlapallattarput akiiniagarput. Aamma akinnivinnga. Upernaaq piareersarnikuugama. Taava massakkut ukua qaammatit marluk oktoberiminngaanniit piareersarpakka kingulliit. Savaminngaanneersuinnaapput, ngajaapput aamma kapisilik pujuugaq ilanngullugu tuniniarparput. Ikittunnguit pisuun kisianni akeqalaartunik, paffequtit umimmami sanaat pilerigisakka qangarsuarli. Sapangaaqanik ujammik. Pia sanaava. Qimaapallappunga allanik pilerigisaqannginninni. Kransit naneriitillu, adventskransit. Taava pinnersakkat, taakkua piumaneqannguutiaqaat. Ila piumaneqartukuluupput ingerlaannavillugit taakkua nungupput. Qernertoq qulerli qotortuartoq tamaasa. Suli ammarluanngitsuulluunniit ilaa nungukkamikki. Amerlasoorsuarnik nassannginnatta issaligami. Pikan handelsskolemi tuniniaaseqaqqinnissaanut peqataaqqississariaqarput ilaanai nassaartigisoq massakkut. 750 missaani massakkut atorpakka. Tassa eqqarsarlunga 1000 kroner sippussanai. Ugguanngilatit? Ugguavinngilanga ugguarneq ajorpunga. Decembarip tallimaani Qaqortumi assigiinngitsunik nammineq suliaminnik tuniniaasartut suli amerlanerit niuernermik ilinniarfimmi tuniniaaqqittussaassapput. Aap, qularnanngitsumillu ulluni makkunani sumi tamaani meeqqerivinni juullernissaanut qiortaasoqaqattaaleruttorpoq. Tamanna aamma Qaqortumi meeqqerivinni qilanaarineqartartut ilagilluinnarpaat. Meeqqerivik inneriilani meeqqat qiortaajutigalutik erinarsuataarput. Tusarnerluinnarput. Ilanngui qiortakkaminnut tiguartivissorput. Tatak. Napasunngussavat. Meeqqat agguataarneqarlutik sutinneqarput, ukuli ullumikkut qiortaapput. Bruno, Ivana. Arnavara. Arnavara, illit? Ajaaja. Ajaaja. Taani. Taani. Juliana. Juliana. Nivia. Nivia. Siiva. Siiva ikani. Siiva ikani, Siiva ilaarusunnginnami. Qiortaarusunnginnami. Ii, ai. Sanareera. Meeqqat qiortakkaminnik naammassinnillattaapput. Aami. Aap, qalipaatililaarsinnaavoq allanut ima. Uanga ima. Orpimmaannaaq qaajaseqartartaak ammalortut. Uanga. Ilai qalipaatilissuusarput. Uanga qaajaseqarpoq. Naammassisitigereernassavakka? Ja. Ja. Uanga suli naammassin. Qiutit uunga iliorassavarsi. Sulua. Uanga aamma suli. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatigut, pingaarnerit ajunnginniarisi.